Nyob zoo, nyob zoo lub sij hawm tshiab na. Hnub no los yog tas tam sim no na twb yog ib tag hmo, tiam sis kuv tsis tsaug zog ces kuv xav los tham peb lo lus saum no xwb yom. Kuv nyuaj nyuaj siab kawg li os cov phooj ywg. Muaj coob coob tus yav tas los lub sij hawm los lawv kuj nug li ub no thiab lawv hais tej qho phem phem rau kuv ces kuv yeej tu tu siab kawg li os. Kuv tsis xav muab coj los hais thiab ntev ntev no kuv twb tsis tawm los YouTube lawm. Vim yog yus lub neej xyov yog txoj hmoo tsis zoo thiab los cas, ua dab tsi los zoo nkaus pheej ua tsis tau ces tam sim no ces thiaj li nkaum cuag li nej hais thiab, tab sis tiag tiag los yeej tsis yog nkaum, yog tsis muaj YouTube ua lawm ces thiaj li tsis tso tawm ces cuag li nkaum xwb yom, tab sis tiag tiag lawm ces yeej tsis nkaum, tab sis mas tsis muaj YouTube ua. Cov phooj ywg, kuv ob tshooj YouTube dhau los no ces kuv yeej ua tau thiab yeej xav tias kuv yeej nyiam los ua YouTube. Thaum lub sij hawm kuv ua tau ob tshooj YouTube no yom, yeej nce siab thiab muaj neeg caum kuv coob ces kuv yeej cia siab los ua thiab yeej tsis hais tias nkees nkees tsis xav ua yom. Yeej cia siab ntsoov hais tias ua ob tshooj ntawd ces yuav tau, ces yuav tau tab sis mas tsis tso siab xav ho cia li ploj ntsis lawm. Ces nej coob coob txhua leej txhua tus los nug li ub li no, cov cia li cas rau kuv los kuj muaj thiab, tiam sis kuv cia tsis tawm los teb nej lawm. Ces nej kuj hais tias kuv mus nkaum lawm, kuv txaj muag los yog kuv ntshai nej kuv mus nkaum, tab sis tiag tiag lawm kuv tsis yog nkaum na. Yav tas los kuv siv tshooj YouTube, tshooj YouTube sau Ntsuag Channel no yom, tshooj ntawd ces cia li yauj tsis lawm, cia li ploj lawm. Yus kuj tsis paub tias qhov teeb meem yog dab tsi, yus kuj muab tsis tau npe hais tias yog dab tsi ces yus kuj twv tsis tau. Ho kuv tshooj tam sim nyuam qhuav ploj tau tsis ntev ob peb hlis lawm dhau ntawd ces kuj yog sau Hmoob Mab Kam Channel yom. Kuv ob tshooj YouTube no kuj yog tias kuv kuj ua, kuj muaj neeg nyiam kuv thiab txhawb nqa kuv thiab, cov tsis txhawb nqa kuv, cov tsis nyiam kuv los yeej tuaj caum kuv tas zog ces yeej nce siab kawg nkaus thiab yom. Tiam sis kuv kuj tsis paub tau tias nyob nyob cia li ploj lawm es nej txhua leej txhua tus tias kuv yeej ntshai nej, kuv cia li mus nkaum lawm, cia li nkaum ntsiag to lawm, tsis tuaj teb nej lawm. Tab sis kuv hais tiag tiag rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yeej xav xav nrog nej ua YouTube kawg los yeej xav xav tawm tuaj, tsis xav nkaum, tiam sis kawg YouTube cia li tsis pab yus li thiab ces tsis muaj YouTube nrov ces rov qab los siv cov YouTube uas tsis nce no ces nej tsis pom kuv ces cia li, nej cia li tsis pom kuv ces nej tias kuv nkaum lawm. Kuv lub neej ces xav muaj piav xwb, muaj piav ces kuj yog hais tias muaj qhov zoo thiab kuj muaj qhov phem thiab. Tej zaum txhua leej txhua tus ib txhia lawv nkag siab kuv tab sis ib txhia lawv kuj tsis nkag siab kuv yom. Feem coob kuj muaj cov nkag siab kuv thiab kuj muaj cov feem coob ib yam nkaus thiab kuj tsis nyiam kuv li thiab yom. Tsis hais leej twg li os, txawm tias yuav zoo npaum li cas los yeej muaj cov tsis nyiam ib yam nkaus li thiab yom. Txawm tias nej ua YouTube los yog tsis ua na, cov ua YouTube kuj ib yam nkaus thiab. Txawm koj yuav ua zoo npaum cas los 10 tus comment zoo rau koj los yeej muaj ib ob tug comment phem phem rau koj tsis nyiam koj thiab yom. Es qhov no kuv kuj tsis tau tuaj tawm tsam leej twg tab sis kuv los piav kuv lub neej txoj kev tu siab. Kuv tsis tau xav tias kuv yuav nkaum ib leej twg li os, tab sis kuv tej YouTube kuj yog tsis pab kuv li cia li ploj. Tsis yog ib tshooj xwb, kuj yog ob tshooj thiab cia li ploj lawm thiab kuv yeej tsis tau ua dab tsi txhaum na. Tej YouTube ces tej zaum nej kuj tsis paub, rau qhov nej tsis tau siv YouTube los yog nej siv nej cov YouTube tsis tau tuag li kuv li na. Kuv li ces kuv tham ncaj rau nej tias yus tsis nco qab ceev faj los yog tias yus tsis paub tias yuav siv siv dab tsi li yom. Ces nyob nyob ces koj mam li nkag mus YouTube thiab ces kuv lub xov tooj tod nco kuv qhib mus nkag hauv ces cia li tuag ntais yeej nkag tsis tau hauv YouTube lawm ces kuv thiaj tsis pom qab ua cas. Ces niaj hnub nim no xav kom tau rov qab los yeej tsis tau na. Tsis yog tsis mob siab, yeej mob siab kawg. Nej xav tias txom txom nyem, nej hais tias lawv muaj nyiaj ntiav ces thiaj los ua ua no xwb, yog thaum tau nyiaj ces yuav mus nkaum, tab sis kuv rau nej tias tsis yog li nej xav. Mob mob siab, chim chim siab, sawv qhuaj lawm pes tsawg pluag, sawv chim lawm pes tsawg zaus, yeej hais tsis tau qhia rau ib leej twg ntuj teb tag hmo. Yeej tsis pom qab yuav hu qhia leej twg, quaj quaj tag los quaj cia xwb. Chim siab tshaj plaws cov phooj ywg. Qhov kuv nyob ntsiag to li no ces vim yog kuv tsis muaj YouTube lawm ces kuj rov qab los pib ua nram hauv paus ces yog tias nyob nyob koj mam li xav ua YouTube mas koj kuj ua ua thiab, tiam sis kuv twb ua ob zaug kuv ob tshooj YouTube thiab nce siab siab lawm, tiam sis xyov yog xov tooj tsis muaj es ua tsis laib li raws siab xav, cia li tsis pom lawm. Tsis yog kuv yuav muab zais os, kuv twb tsis paub hais tias kuv yuav muab YouTube zais li cas, txawm kuv yuav pauv npe los tej zaum nej tseem yuav pom kuv tej nam qub os, tab sis kuv tej nam qub los yeej cia li ploj tag li os, tsis paub yuav qhia li cas rau nej lawm. Tsis yog tias xav tuaj ua si ces tuaj, tsis xav ua ces yuav mus nkaum nej os. Kuv yeej cia cia siab tias kuv ua tshooj YouTube no, tshooj uas Ntsuag Channel thiab Hmoob Npab Kam Channel ces cia siab tias tej zaum yuav ua tau ces tej zaum yuav tsis txom nyem thiab yuav pab tau yus lub neej no, tiam sis tu siab tshaj plaws lawv ua txog nrab twb yuav tau tiag tiag los haj tseem cia li ploj lawm thiab. Ces tsis pom qab yuav tuaj qhia rau ib leej twg ces txhua leej txhua tus cov nkag siab kuj hais tias xav ib yam li kuv xav, tiam sis cov tsis nkag siab ces tej zaum luag twb xav phem phem rau yus thiab. Tiam sis kuv hnov ib co lus lawv kuj hais rau kuv tias yog kuv txom txom nyem lawv muab nyiaj ntiav kuv xwb ces thaum kuv tau nyiaj ces kuv thiaj li tsis xav ua lawm. Ho yog thaum kuv tsis tau nyiaj ces kuv lam tau nyob hauv xwb, tab sis ua rau nej tias tsis yog li ntawd na. Kuv tej YouTube los kuv yeej mob mob siab ua thiab, tsis yog tias kuv lam tau lam ua dawb xwb os, yeej nqis peev ua. Txawm tias thaij nam tej niag kev ua noj haus twb tsis nrog luag tej thaij nkauj li ntawd, kuv tsuas thaij kev ua noj haus xwb los yeej nqis peev ua kawg nkaus li thiab, yeej tsis yog tias lam tau lam xav ua ces ua, xav tawm ces tawm os. Kuv yeej khuv xim tshaj plaws li os, tab sis ua tsis tau li cas lawm. Es kuv yeej chim chim kawg nkaus na, tab sis kuv tsis pom qab ua zaj twg xwb, rau qhov tias lub sij hawm tsis ntev los no ces ho muaj cov teeb meem los ntawm kuv tshooj YouTube cia li ploj no ces kuj yog hais tias kuv cia li ntsiag to lawm, rau qhov kuv tsis xav tawm los hais, rau qhov tias yus coj los hais los yus yeej tsis paub tias yog leej twg, yus twb muab tsis tau qhov teeb meem tias yog li cas tiag na yom. Ces YouTube ces kuv tsis paub tias nej ho xav li, nej ho paub li cas, tab sis ntawm kuv mas kuv paub mas kuv paub li kuv paub los ntawm kuv ob tshooj YouTube thiab xwb yom, tias tuag ces yeej qhib tsis tau xwb. Kuv kuj muab tsis tau tias kuv ua dab tsi txhaum poj, los sis tias nws ho zoo li tej tsiaj tej nws ho txawj mob, nws ho txawj zoo, los sis ho txawj tias mob awv tej, ho muaj mob tej koj ho mus kho na yom. Nws ho tsis zoo li ntawd ces YouTube no ces nws cia li tuag ntawd xwb, ces koj tsis txawj kho, koj tsis txawj hais ces nws tsis tawm tuaj. Tiam sis kuv tshooj ob tshooj YouTube no kuv yeej tsis tau dab tsi txhaum na. Nyob nyob ces kuv lub xov tooj kuv tsis nco qab ib yam li yus tsis paub tias yuav muaj tej teeb meem no ces kuv nyem lub koob ib yam li nyob nyob koj mam li nkag YouTube no yom, ces kuv nkag mus hauv YouTube ces cia li pauv ntais xwb. Ces YouTube cia li ob nyuag YouTube liab liab lawm ces tsis ciaj li lawm ces ntawd tias nkag tsis tau rau hauv lawm no xwb ces kuv yeej tsis paub tias thaum nws zoo no yuav mus qhov twg mus kho, yuav mus saib li cas thiab yog teeb meem nws li cas ces yeej tsis pom qab ua cas yom. Tiam sis thiaj muaj txhua leej txhua tus, cov hais zoo kuj muaj, cov hais phem kuj muaj. Kuv lub neej ces kuv tsis paub tias yuav tham li cas rau nej, nej yuav nkag siab kuv, tiam sis kuv yeej chim chim kawg nkaus uas kuv lub neej ua ua yuav txog ntu qhov uas tab tom twb yuav laib los ces poob kiag lawm thiab, koj ua koj twb peem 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 twb yuav nto thiab tab sis twb rov qab tsis tau thiab. Ces kuv tu tu siab kawg nkaus li os, tab sis qhov kuv tsis tawm tuaj ces kuv tsis xav kom muaj teeb meem xwb os. Kuv nyob ib leeg ntuj teb tag hmo nrog lub kua muag, kuv tsis pom qab yuav qhia rau ib leej twg li os. Nej xav tias ntshe kuv cia li mus nkaum ntshe kuv niam tau tau zoo kuv thiaj tsis tawm los hais, tab sis kuv tsis xav muaj teeb meem xwb os. Ces ib leeg nyob ces tsis hais leej twg li os, yeej tsis muaj ib leej twg yuav tias lawv yuav nyiam twb txhua tus, yuav tsis muaj tus cem li os. Txawm ua zoo npaum cas los yeej muaj cov uas tsis nyiam yus. txawm tus tod tus pem tus nrad, txawm yuav phem txawm yuav zoo npaum cas los yeej muaj cov zoo cov phem los me nyiam, cov me tsis nyiam los yeej muaj li ces tam sim no kuv lub neej ces yeej tsis pom qab yuav mus tham thiab, nej pom nej nkag siab li nej xav tias o, txom txom nyem yuav ntshe muab nyiaj ntiav, xav tuaj nyob ces nyob, tsis xav nyob ces tsis tuaj xwb yom. Tiam sis tiag tiag lawm ces qhov kuv ua tsis tau lawm ces yog kuv tsis xav muaj teeb meem xwb os. Yeej qhov ua tau mas yeej ua tau kawg, tiam sis vim yog tsis xav muaj teeb meem rau leej twg thiab tsis xav kom luag ntxub luag niaj hnub muab yus hais, niaj hnub muab yus cem li ub li no. Yus twb txom txom nyem txaus ces twb tsis muaj leej twg yuav txhawb nqa hlub yus lawm, yus twb tsis xav muaj teeb meem los yus twb xav mus li ntawd los yeej tseem muaj teeb meem mus li ntawd thiab no ces ua rau yus thiaj li tsis muaj hau kev tuaj. Yus yog tsis muaj ib leej twg yuav tuaj ntawm yus ib sab, yuav tuaj yus tog, yuav pab khov kho ntawm yus, es kom luag tej ho saib taus yom. Kuv ib tug xwb ces kuv yeej tseem nyob ib leeg li no thiab xwb no ces nws twb tsis zoo yuav tawm los es ua ub ua no, tsam luag tej saib tsis taus yus thiab koj ua zoo los luag yeej tsis pom li yom. Tiam sis qhov no kuv tsis tau cem ib leej twg na, kuv tsis tau cem tias yog koj los yog tias yog tus pem tus nrad na, kuv tsis tau cem na. Kuv tsuas hais txij no li ntawm kuv lub neej tias ntawm nej kuj yam nkaus thiab yom, hais tias yus ua neeg nyob ces yeej muaj cov nyiam yus, yeej muaj cov tsis nyiam yus thiab. Es kuv nyuaj nyuaj siab kuv los tham kuv lub neej me ntsis li no xwb os. Tias neej txhua tus txawm yuav hais li cas rau kuv los tsis ua li cas. Kuv txom nyem tiag, yeej ntshaw noj ntshaw hnav, yeej tuaj nyob saum no ces tsis tau txhais tias yus tuaj thov noj thov haus, tiam sis yeej tuaj saum no ces yeej yog lub neej txom txom nyem saum no ces cuag li nej muaj ib txhia los yeej saib tsis tshua tau yom, tiam sis yam tuaj saum no los kuj tsis tau txhais tau tias yuav tuaj ua phem rau nej thiab. Qhov tuaj saum no ces yeej yog muaj ib txhia ces yeej tuaj sib tawm tsam, muaj ib txhia ces kuj yog tuaj lub neej txom nyem ces tuaj piav qhia lub neej txom nyem saum no thiab ho tham ub tham no thiab no ces muaj cov comment los yog hais li ub li no, tawm tsam li ub li no ces muaj muaj teeb meem. Tiam sis kuv rau nej tias kuv tuaj no tsis yog tias kuv yuav tuaj thov noj thov haus li nej cem thiab nej cem hais tias kuv txom nyem los luag muab nyiaj kuv ntiav kuv ces kuv xav tuaj tuaj, tsis xav tuaj kuv yeej tsis tuaj li os, kuv xav nkaum ces nkaum xwb no yom. Qhov no kuv rau nej tias qhov no nej tsuas los hais xwb os. Cov lus nej hais no ces tsuas yog nej rov qab hais los ntawm nej xav hais xwb os, nws yeej tsis muaj tseeb li os. Rau qhov tias kuv yeej tsis tau xav mus li ntawd thiab kuv yeej tsis ntshaw nyiaj mus ntawd thiab, nyiaj txiag no ces kuv txom nyem yeej ntshaw tshaj plaws mas. Tiam sis kom kuv ua cuag li nej hais no ces kuv yeej tsis ua thiab. Txawm nej yuav xav li cas los xij os, tiam sis nej nco ntsoov tias yog tsis hnov kuv hais thiab yog tsis pom qhov muag tias kuv yeej ua mus ntawd tiag ces nej txhob muaj hais thiab yom. Tias nej yeej pom ntsoov thiab nej yeej paub tias yeej muaj tseeb li ntawd lawm, thiab kuv yeej tau hais li ntawd lawm, kuv yeej ua muaj tseeb lawm no nej mam li hais thiab yom. Nej hais cov lus no ntau kawg tab sis mas tsis ua li cas, nej hais tag ces kuv tsis teb nej ces tsum xwb os, rau qhov kuv tsis tau ua ces kav liam. Nej txawm yuav hais li ntawd los tsis ua cas, tab sis txhua yam yav tag muab tso tseg na. Kuv kuj tsis xav nrhiav teeb meem rau leej twg thiab os.